Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca yang memang napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuareki pada engka napabbarakka pole Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nengka nalakka disi-disingeng tentunna, nengka manekki pada siruntu ri acara tasawuf yang memang napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tentunna buat sessurekku engka maneng maringkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65, mamuareki pada engka napabbarakka Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sessureng terutamanya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tentunna ya pura like bagikangngi Lisa Ridwan Channel tasawuf baca-bacana, mamuareki pada napabbarakka pole Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na makin jaya ke depan Lisa Ridwan Channel 65. Dan tak lupa to buat pendatang baru yang baru menonton di Lisa Ridwan Channel, silakan, iya, dan tak lupa juga jangan lupa subscribe karena subscribe gratis. Dan tak lupa juga buat sessurekku yang mau masuk di donatur Lisa Ridwan Channel, iya, tentunna massumbang ku Lisa Ridwan Channel, silakan kirimkan donatur Anda di Lisa Ridwan Channel, tentunya di nomor rekening atas nama Lili Susanti, yang mana nomor rekening kami yang kami gunakan Bank BRI, yaitu 488101013656537. Jadi tentunna buat Anda yang sudah massumbang, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih karena sudah kami salurkan bantuan-bantuan Anda. Dan tentunna buat sessurekku passeddi teppe' ta sessureng, passi mata jari lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nengka najajiki ase baca-baca sessureng. Yang makkukkuelo walakki baca-baca sessureng, iyanatu baca-baca pappanini bosi, nasaba idi bangsana paggalungnge atau pappabottunna buat mappabbotting atau iya lo massangke sessureng, iya, iyana pappanini bosi untuk Anda. Jadi untuk iponcoria dae, iyanaro pappanini bosi niana bacana sessurengnge, iya passeddi teppe' ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka nalakki ajjappa-jappa tentunna nalang manekki adisi-disingeng. Dan tentunna untuk baca-bacana, iyaro untuk pappanini bosi, iyana baca-bacana sessureng makkeda bacana, jadi padecengi teppe' ta. Iya tatare nappase' ta, nakulle ipake sessureng tatare nappase' ta ketellu, pura tatare nappa baca-baca makkeda, Bismillahirrahmanirrahim. Anak ricaccana anu ricaccae mancaji bosi. Ninikki nasaba engka ambo'mu kuede. Loko munini ri indo'mu, aja muteppa. Madorakako tu, saba pole Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pajajiwi barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoli pemeng sessureng makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Anak ricaccana anu ricaccae mancaji bosi. Ninikki nasaba engka ambo'mu kuede. Loko munini ri indo'mu, aja muteppa. Madorakako tu, saba pole Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pajajiwi barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng baca-baca pappanini bosi nasaba seddimi, dan tentunna mamuareki pada napabbarakka pole Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tentunna millau dampaka maraja sureng-sureng narekko engka ada tappasala, saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada kata-kata yang salah, dan tentunna siruntuki pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.